No hay nada más doloroso que ver morir una cultura que incluso en los tiempos modernos tiene mucho que decir, entregar experiencias y tiene mucho que enseñarnos sobre la relación hacia la naturaleza, entre nosotros mismos y hacia la vida entera. Una cultura es representada por su idioma y la perdición de su idioma es irrecuperable. Permitir que se pierda, en este caso el quechua, es imperdonable. Es ser cómplice de los conquistadores de antes y de los racistas de hoy. Es tener por aceptable la tanta sangre derramada injustamente. No hacer nada por su preservación equivale, a mi parecer, a despreciar las raíces, los antepasados y todo lo que legaron a sus descendientes. Yo, pues, si bien soy extranjera, no quiero ser ni cómplice ni mudo observador, y haré todo porque los quechua hablantes, 1. No sientan más la vergüenza por su procedencia, vergüenza que no es de ellos sino de otros. 2. Que hablen su idioma con todo orgullo que se merece y se lo enseñen a sus hijos. Y 3. Que vuelvan a encontrar el arrebatado orgullo por el grandioso pasado del cual como únicos son portadores legítimos. Runasimita rimaikamuchi, amahek ahtis o aikichit runasimitacho con cachumiti.